Ita iha planeta ida de'it atu moris ba, planeta rai. Ema sira, animál sira, manu sira, ikan sira, no até ai-horis sira, sasán moris sira hotu, husi nehek mak ki'ik liu hotu, ba to'o ikan baleia mak boot liu hotu, ita hotu tenke moris hamutuk, no fahe ba malu planeta rai ne'e. Ai-horis, animál, no fatin sira oioin ne'ebé sira moris ba, maka forma biodiversidade. Biodiversidade ne'e importante atu apoiu moris tomak iha rai. Nia fornese ba ita nia hahán sira hotu, no produtu industriál, no ai-moruk sira barabarak. Biodiversidade mós garante ár ne'ebé moos, bee no rai sira ne'ebé bokur, no fó oportunidade sira ba divertimentu, turizmu, peskiza sientífika no edukasaun. Espésie sira no ai-horis sira hotu iha ligasaun ba malu, no sira depende ba malu atu hatutan moris. Peskadór ida depende ba iha tasi ida ne'ebé di'ak, atu iha ikan natoon ba nia atu kaer, hodi fa'an iha merkadu no fornese ba nia família. Biodiversidade Timor-Leste nian ne'e boot no mós úniku, no iha ekosistema signifikante lubuk ida, no espésie sira rai-na'in nian. Timor-Leste hela iha korál Triángulu Indo-Pasífiku nian, fatin ba espésie barak liután vida marina nian duké fatin sira seluk iha mundu. Iha tasi ida naran Coral Triangle, iha área ida naran Coral Triangle Initiative ne'e, ne'e iha rikun ho biodiversidade tasi. Sira atu haree oinsá atu proteje no konserva ahu-ruin ne'ebé mak iha área naran Coral Triangle Initiative. Iha tempu uluk, foho ahu-ruin sira-ne'e nakonu ho ikan. Maibé depois tinan barak, ema barak mak esplora tiha ona ahu-ruin sira-ne'e. Dala ruma uza métodu sira ne'ebé halo estraga ba ikan, hanesan bomba sira dinamite nian. Iha mundu tomak karik pursentu 5 de'it husi foho ahu-ruin maka agora bele konsidera antigu. Kuartu ida foho ahu-ruin nian lakon tiha ona, no foho ahu-ruin hotu ne'e sai vulneravel ba alterasaun klimátiku. Ema ida-idak bele iha parte ida atu halo knaar hodi salva foho ahu-ruin sira. Meiu ambiente buat ida ke ladún di'ak, kuandu ita haree hanesan meiu ambiente ne'ebé maka hanesan tasi fo'er, mota tun ona tasi ne'e fo'er, ikan sai hotu. Ikan la besik mai tasi ninin, entaun ikan sai hotu. Entaun ami tenke halai dook, buka tasi moos, mak foin bele hetan ikan iha ne'ebá. Parte ami-nian ne'e kan mota iha, besik kedas iha ami-nia hela fatin. Entaun agora daudaun hanesan bee fo'er hanesan ne'e, ami tenke halai sai ba bee moos ne'ebá mak. Wainhira ema sunu rai iha foho leten, ema tesi ai iha foho leten, wainhira udan boot iha runoff, erozaun be superfisiál ne'e maka'as tebetebes, sei hodi materiál orgániku barak tebetebes ba iha zona tasi laran, zona kosteira no zona marina ninian. Ema sira iha direitu atu uza tasi hodi kaer ikan no hahán sira seluk. Maibé ita mós iha responsabilidade atu uza tasi hodi di'ak, no atu garante katak ita la kaer animál protejidu sira husi tasi, ka kaer ikan barak loloos dala ida de'it. Ita presiza atu garante katak ita la soe ita-nia fo'er iha rai no halo poluisaun ba tasi. Buat ne'e sei ajuda atu prezerva ekosistema sira. Presiza tau matan didi'ak para labele halo fo'er soe iha mota laran para orsida fo'er ne'e mota tun mai dudu fo'er tama ba tasi laran, depois halo fo'er tasi. Dala ruma ami bá tau rede, bá fo'er be hanesan kalen sira-ne'e, fo'er, fo'er ne'ebé mak ema soe iha mota laran ne'ebá. Em vez de bá tau iha lixu fatin, para bele kareta hanesan governu ne'e tula bá fakar iha fatin, sira soe tama de'it iha mota laran sira-ne'e. Ba rai hanesan Timor, nasaun foun, presizamente iha lei atu regula ema nia direitu ho nia obrigasaun. Ita ko'alia direitu iha parte ida agora daudaun, ita ko'alia direitu kona-ba ambiente, uza rekursus naturais, ita ko'alia direitu, obrigasaun atu kontribui, atu hadi'a rekursus naturais ne'ebé mak iha relasaun íntimu liu ho ambiente. Maski ita la komprende tomak kona-ba konsekuénsia sira hotu husi lakon biodiversidade nian ne'ebé kontinua, ita hatene duni katak diversidade ida ba ekosistema ne'ebé funsiona no di'ak, ne'e sai esensiál atu mantein ita-nia kualidade moris no viabilidade ekonomia ba iha futuru. Importante ba ema hotu-hotu atu aprende kona-ba ambiente no atu komprende oinsá moris no uza rekursu ambientál ho maneira ida ne'ebé sustentável. Somente ita bele prezerva Timor-Leste nia biodiversidade no garante katak jerasaun sira ikus mai hetan rai no tasi ida mak di'ak, ne'ebé bele fornese ba sira atu hakat ba iha futuru.